movement go back. Go back, go back. No more movement go back. Go back, go back. No more movement go back. Go back, go back. Therakha. Tuliram Therakha. Therakha, Therakha. Katigrapha Therakha. Therakha, Therakha. Tuliram Rohan Therakha. Therakha, Therakha. BJP Therakha. Therakha, Therakha. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Article 2 for a long life. Long live, long live. Article 2 for a long life. Long live, long live. Article 2 for a long life. Long live, long live. Break long life. Gedung Sangsi. Break long life. Gedung Sangsi. Break long life. Gedung Sangsi. BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. Women go back. Go back, go back. FHLC long live. Long live, long live. FHLC long live. Long live, long live. FHLC long live. Long live, long live. North must stay. No rest. North must stay. No rest. North must stay. Nilitum ladak Hamren Town lapen Sucheng constituency hini sinitum pin labangso side deng ponlo labangso side Hamren Town lapen Sucheng constituency long kupe posi deng nang golo plutang te kedam tang tari hini Dr. Momin alang likan ninje ki chok chalam thesi pini nitum labangso side deng ponlo athe kupe polo plutang te KSA tum kachesong ESDC tum kachesong lapen ka prek organization tum kachesong hempre ka farmani tum pini anita long lelang la solong lelang kachisong bom mahut Dr. Momin nitung apan nangka kam khedo na bangke nitung FSRC Sucheng constituency pen bangke condemn lo lake lapen jongsi non kebangji Dr. Tuliram Rohang lapen Himanto Biswa Sharma alang litung han tim kar bianglong tum hanta pini labangso social media achot taiben nitum Sucheng constituency hin pen pachini pon lo non eprang kebangji election MLA election MAC election MP election la puson a candidate a kaheno la puson a candidate a kichokche jongsi dak nang toilo pulutang te nilitum FSRC pen so dak pen chisong ponji la pen la bangso ka chisong bangke nilitum FSRC pen bangke montuneta nitum kroy kre nitum montuneta la so bangke arjap thipji lailo lasi Dr. Nomon Mumina Phan pachini lo nangli jongsi karbianglong dojelang nangli jongsi MLA thodun jelang nangli jongsi MAC thodun jelang nang liong se organisation long dolang pultang te nang li labong so sai lang do lapuson kaning je bangke nang li phan nang pin rem lo nang li chokche jong si nang li lapuson asayong si ningje bom jelang lapuson asayong si nang li deng pon bom jelang pultang te nang li hem along se tame nilitum dharna nang durang kokpo la pen la so FSRC pen bangke nang li phan montu neta la bangso bangke nitum tene pon pe la bangke phur ki molong nang li phan labong so asay lang no kaning je bangke nitum tok pon nang kokpo laison kupi posi BJP tum pedo hedalo bolo dang te pini nili klar dak wai dak pen than ponji la bangke dak Hamren tanolong jong si BJP atum commissioner nang thodun town committee election pe dolo plotang te 100% dak FSRC highway ji pusi nili bangso mailong puponlo la pen kedam tang cleaning son rong ha alang li commissioner alang li phan pekponlo alang li jong si commissioner nang thodun ji plotang te la bangke 100% alang li high lapen lalang lidat de kali dadak Hamren Town along bangke komisioner bang trok siang bong penke BJP to mangke inu tadak nang haidun de nitu FSRC hai labi la so ka phere la bangso aning ki BC dak Hamren Town long same town committee election mangke bipon hai dalo athe chini loke Sucheng constituency lapen Hamren Town lapen Hamren constituency bangke lule nilitum ke BJP atum bangke hemprek kachisong bangke alang tum van thekte bo bangke nitum klardak waidak pen Sucheng lapen Hamren arat ke chini pe me lailo lasi ke dam tang tame dak Sucheng da resolve mission lo lapen Hamren same resolve mission lo bini BJP tu matha hai BJP atum matha hai FSRC atum ke meeting da BIA pu alang tu matha hai setani tum lule jong si election jong sinang kilit kulilo plotang te non MLA election chelangon Sucheng lapen Hamren abangke kedam tang vote pen non eprang bangsi ong thujilang pusi pini labang social media chatai pen nilihin men klardak waidak pen puponlo than ponlo nangkar ju bang la ke mes channel lo ningrong perfect lo social media tung la puson nangkar ju thek pot nitum Sucheng constituency hin pen tum hana kero nang pilo la bangke pini sitame nili than tabing tung te pini nili Sucheng constituency FSRC president Bida Singh teron anuvel plotang te la non nili fikar ja bangke komalo lage bongo sena kalilo lage FSRC leader side delo lage lasi chini nai Andrew Singh timung nahok le dosita lapen cleaning son ronghang nahok le dosita lapen amus ronghang nahok le dosita
mo alang itum phan itum ning theklo mo apor hut election hut MLA election hut bangke alang itum ke lake BJP phan ke 100% jokje lake alang itum doling damaling seta mo ki jok por bangke hemprek ka chisong ko madoma putangke lake FSLC hello por FSLC at fancy tatum vote jok wekpo lake nili ke tham tap kalila Pinini litum labangso ame phi kopi posi ke thornang kok mapulote ilitum ke dam tang hut alangli Dr. Numol Mumin alangli lamthe kaning je ke chok che ajoy ne ban sinil tum labangso ame phi thorponang kok athe kopi poloma pulote ahok lo article 244A longke halada ke hospital puge tokpon pelo halada ke college ke tokpon pelo lake madura chinilo puoi phir se dama hal ajak kong bangko pilo mahala sekanangi article 244A yong sike long lo plot hala so dim long masi ang ton ajak kong ke do edlo lake alang li phani li pini pen labangso media thengno ni li pudamang tung bangke alang li doctor ke pas ko na ajak kong mensi labangso doctor ke pas lo alang li doctor pas se ramunit plot alang li chini nang po je article 244A ke ko pi ajak kong ma la pen ko son si ladak arlo ke doma polang li chini nang po pulong te hemprek penta article 244A ke kaching bar isi web lo poson si ili tuma thadam nang po athe ko pipolo ma hemprek long dat pohita mel tum article 244A aja kong si ili tum long awe pulote ili tum dak keche kebe aso tum si tamela danang lut jampo ke di tang te hala bangso aja kong ko pima polang li chini lor pen la puson alang li kaning je long pop abangke la dake ko masike toy ma plot la ili tum thek from lo itum chini me tamelo ladake BJP bongo sena RSS tum chingwai et pensil la bangso asai ke claim la pen ka paning je toy lo lak pen ladak adai ke tuliram rong hang la pen ke himonto tum si alang li phan ke toy pon lo pusi la bangso a media thengno ni li buponing tum la si rada tum pang theng nang po chini nang po don ana por ke ili tum phan ke BJP tum ke hemprek nang pipelo pukela dak pensi klar dak ta sablo dak pensi ningje daklo athe ko pipolo lake article 244A aja kongong sil tum hana pa bob tang lo plot ili tum hane hemprek nang pipelo pukela ke pini ani himonto tum nang ningje dak de pusetame Numol Mumin ka paningje toy bang ke alang li tum alam toy pensi la bangso alam na paningje lo posi ili tum rada tum bang la tribal so khai an ka chini nei bang ke itum BJP phan ke vote pinang nelo po la dak pensi tum chini nang po la penyo sili tum pahai bom lang plote ili tum khai itum ki virya dim sido po la pen Dr. Numol Mumin komalo Dr. Numol Mumin ke pudam nang plote ili tum tribal so ka ching hon pon po join ni chodalang li ke alang li ke karbiang long amuni dali pudam na plote ili tum da karbiang long ili tum karbia det karbia arat ili tum da ke doning ke alang li plote ko pia polo la ili tum han la bangso article 244 en aja kona pa bom thula plote alang li ke ili tum phan khaya phan na ching hon dun thek the bang tribal hian ili tum hana ka ching hon thek the bang phu ban ke ili tum condemn lo la pen la bangso a BJP phan ke ili tum non ke bang election ke ili tum parem pame et nang po la pen hemprek kang themel tum han BJP tum ke nang piek thelo poke Dr. Numol Mumin masi ningje pon daklo